Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҿы ҳазну ашықәсазтәи арбџьармчқәа русуратә план инақәыршәаны имҩаԥысуеит акомандаҟаҵаратә ԥышәарақәа. Абри азы адырра ҟанаҵоит атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аҽазыҟаҵарақәа напхгара рырҭоит архәҭақәа реиҳабацәа. Изеиԥшроузеи Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәеи абжьараҵараиурҭақәеи рҿы акрыфарҭақәа рҭагылазаашьа, иарбан фатәқәоу ахәыҷқәа ирыдыргало, насгьы иабанӡанаӡо урҭ рыхәԥса? Жәлар реизара иҳаҩсыз аилатәараҿы ишьҭыхын ари азҵаара. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рыкрыфарҭақәа рҭагылазаашьа агәаҭаразы адепутат Баҭал Аиба иҟаиҵаз ажәалагала инақәыршәаны иаԥҵан акомиссиа. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа аус руеит 13 хәыҷбаҳча, урҭ рахьтә хәба аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зҭаху ракәны иҟоуп. Иҳәатәуп, ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы аҵара аминистр ишьақәнаргылаз аменю ала шакәу акрышырҿарҵо. Иаԥҵоуп ахәыҷқәа мышкахь ԥшьынтә акрырфартә еиԥш аҭагылазаашьа. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аҳабла ҿыц аҿы иҟоу ахәыҷбаҳча «Аччаԥшь». Араҟа ахәыҟаҵаҩцәа шьыбжьхьа аҟаҵара иаҿын уи аамҭазы. Ахәыҟаҵарҭа акәзар, ицқьашәқьаӡа иҟоуп, угәы еихьызшьуа ҳәа акгьы убом. Ашьыжь асааҭ 6 рзы ахәыҷқәа рхәы аҟаҵара иалагоит, шьыжьхьа андырмазеилак ашьҭахь шьыбжьхьахьы ииасуеит. Есыҽны ахәыҷқәа ирыдыргало афатә хкқәа еиуеиԥшым. Суп фасолевый иҟаҵаны игылоуп абыржәы. Агьыс аҩбатәи аблюда, голубцы ленивые ҳәа иҟоуп, с подливом ҳәа ицоит, вот аподлив ҟаҵаны иҟоуп, с подливом. Абри голубцы ленивые анцо гарнир цаӡом, подлив мацароуп ицо. И акомпот ҟасҵахьеит, аведрақәа ирҭаҵаны иқәгылоуп, счаԥ хны иҟоуп. Иҳәатәуп, акҿыҩра ацқьара ахылаԥшра ӷәӷәа шамоу, мчыбжьык ахь знык шьаҭанкылатәи арыцқьарақәа мҩаԥыргалоит. Абри авитяжкақәа ҳәа ижәбо, убри 15 мш рахь зныкы иаҳрыцқьо. Агьыс есхәаша генеральная уборка ҳамоуп. Избан акәзар, ахәыҷы ԥшқақәа, хышықәса зхыҵуа, ԥшьышықәса зхыҵуа рҿара даара ицқьаны, зегь перчаткала, зегьы абас ишҳалшо ала, сеидру, ҩышықәса ибжаки почти хышықәсагь ҵуам, ашәа ҳалагеижьҭеи аус ҳауеит, макьана сеидру, ма аӡәгьы отравление изаҳамуц, ҳхьыжәбо ҳааит. Иазгәаҭатәуп, ақалақь хәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы ахәыҷқәа ирзыҟарҵо афатә хкы анализ аҟаҵаразы ишахырхуа, ахәыҷы фатәык иԥырхагахар изыхҟьаз аилкааразы. Есыҽны иаҳҵоит. Ашьыжь иаҳгоит, ашьыжьтәи, шьыбжьонтәи, ахәылбыҽхатәи, нас суткак иаҳгоуп, убри нас убас ҳахәаԥшуеит. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рыфатә злырхуа амарҭхәқәа рыла Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша еиқәнаршәоит. Аалыҵ зегьы иахьырҭыԥу ауадақәа рҿы ишьҭоуп, урҭ рыҵәахразы иахәҭоу анормақәа зегьы ирықәныҟәоуп. Ара иахәҭоу архьшәашәага аҳауа шахәҭоу еиԥш иҟазҵо кондиционер ыҟоуп. Ирхылаԥшуп зегьы, ишьҭыхны зегьы иқәуп, аҟәакыра иамкырц азыҳәан, иҳауа ауҭраҭых ахаҭабзиара иацклаԥшуеит, иргәамԥхо акрыҟазар, идырхынҳәуеит, ибаау алазар. Нас аҵәақәа ирҭаҵаны ианааргалак, нас даргьы еилырхуеит, ахәы аҟаҵарахь ианрырҭо, еилырхны, зхаҭара бзиоу убриоуп ирырҭо, ахәыҟаҵаҩцәа ирырҭо. Людмила Длеиԥҳа иазгәалҭеит ахәыҷбаҳчақәа зегьы ахылаԥшра ӷәӷәа шрымоу. Ҳара ахәыҷқәа аус рыдааулоит, ирыдаагало зегьы цқьазароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы знык иадамхаргьы иҟамлац аҭаацәа рганахьала гәынамӡарак, лҳәеит лара. Аменю аҿы иазгәаҭоуп ахәыҷқәа рыкрыфара, еиуеиԥшым афатә хкқәа рыла еихшаны, иҟаҵаны, изызҳауа ахәыҷқәа ирықәнагахаша, рықәра ишаҵанакуа, абас иҟаҵоуп. Ҳамацара иҟаҳамҵаӡеит, уи диетолог дадаҳгалеит, санэпидстанциа аусзуҩцәа зҳәаз еиԥш, ҳаицҿакны, ҳаидтәаланы, иуадаҩын, аха иҟаҳҵан, уажәы ҳус арманшәалеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз ахәыҷбаҳча «Аччаԥшь» аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ззымҩаԥыргахьоу хыбразар, ахәыҷбаҳча «Ажәҵыс» аҿы акәзар, аҭагылазаашьа даҽакуп. Араҟа афатә ахьыҟарҵо акҿыҩра цқьоуп, ирымоу ахәыҷы пату ақәуп. Афатә злырхуа амарҭхәқәа ракәзар, зегьы уадак аҿы ишьҭоуп. Архьшәашәага хазы акәацлыхқәеи ахшлыхқәеи ҭоуп. Ахәы Аусыҟаҵаҩ иаҳлырбоит иахьа ҳахәыҷқәа ирыдыргало афатә хкқәа. Ҳазҭааз аҩхәыҷбаҳчак рҿы ҳахәыҷқәа ирҳәон иҟарҵо афатә шыргәаԥхо, иҟоуп иалыркаауагьы. Бжьон сфоит асуп. Уаҳа? Шьыбжьон сфоит акәац уахь. Қашь бзиа убома? Аи, мамоу. Иацәшәфои абысҭа? Акәац, ашә. Аҟәыд шәымфаӡо? Иаҳфо. Иаҳарак ибзиа иббои, абри иҵегь сфандаз ҳәа абас? Асуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахәыҷқәа ирфо, иржәуаз ахылаԥшра ӷәӷәа амазар ашколқәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Ақалақь аҩныҵҟа аус руеит 16 школ, урҭ рахьтә ашкол дуқәа акрыфарҭатә ҭыԥқәа ахьыҟоу қьырала аус руеит, аха убри аан ахәыҷқәа ирыдыргало афатә хкқәеи урҭ рыхәԥсеи аҵара ҟәша ахылаԥшра анаҭоит. Ашкол иҭоу ахәыҷқәа ирфар ҟало, ирымфар ҟало афатәқәа зегьы рсиақәа ҟаҵаны аҵара аминистрра аҟынтәи иаҳзоужьын, ҳаргьы зегьы ишаны ираҳҭеит, уи ахылаԥшра амоуп уа. Ҳара еиҭа ҳахылаԥшуеит рыхәқәа ҳаракымкәа, ахәыҷқәа, нас, зегьы акрырфаратәы аҭагылазаашьа рзаԥҵазарц. Ахәбатәи абжьаратә школ аҿы иҟоу акрыфарҭа қьырала игоуп. Араҟа есыҽны ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым афатә хкқәа ҟарҵоит. Ачалыхқәа реиԥш иҟоуп актәи ахь иаҵанакуа афатә хкқәагьы. Ахәыҷқәа ракәзар, гәахәарыла акрырфоит, ирҳәоит ишыргәаԥхо. Еиҳарак апицца, булочка с котлетой, пюре с котлетой с подливой, убыс еиҭа. Иааидкылан ҵаҩык шьыбжьхьафара бжьаратәла 50 мааҭ инарзынаԥшуа изтәоит. 14-тәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 2017 шықәса рзы акрыфарҭа ҿыц ргылан. Ҳәарада, ара уанааҩналалак иумбарц залшом ацқьара ишацклаԥшуа. Есыҽны ахәыҷқәа ирыдыргалоит еиуеиԥшым афатә хкқәа. Аԥхьатәи асуп аҟазара асуп рфоит, нас пиуре ҳамоуп, уигьы рфоит ахәыҷқәа, нас гарнирқәа ҳамоуп, гречка рфоит ахәыҷқәа ибзианы, амакарон рфоит. Ара выпечка ауп, сосиски гәылоуп, котлета гәылоуп, ари ихаауп абулочка, нас ахаҷапырқәа. Ари акрыфарҭа Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа анапаҵаҟа иҟоуп. Иазгәаҭатәуп ашколқәа рыкрыфарҭақәа рҭагылазаашьа шеиԥшым, аха урҭ еидызкыло акы акәны иҟоуп ацқьара. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева илҳәоит, дара русбарҭа аганахьала ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ахылаԥшра ӷәӷәа шрымоу атәы. Иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ишалкаамыз ахәыҷқәа афатә рԥырхагахеит ҳәа шабӷьыцгьы шыҟамыз. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лымшира азгәалҭеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны жәлар рартистка, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу аестрадатә шәаҳәаҩы, ансамбль Аԥсны 77 ахкҳәаҩы Людмила Гәымԥҳа. Ашәаҳәаҩ лымшира лыдырныҳәалон акультура аминистрраҿы. Иҟалеит иахьа абра, ҳаиқәшәара гәыкала, ҳашәа неиуеит хара, еизаз еиԥш шәыхьӡала. Аԥсны раԥхьатәи аестрадатә шәаҳәаҩы Людмила Гәымԥҳа арҵаҩратә институт дастудентын. Аҵараиурҭаҿы еиҿкааны иҟаз аестрадатә ансамбль даналалоз аамҭазы, анаҩс ашәаҳәарахь илымаз агәыбылра иаҳа ианазҳа, лхы дақәгәыӷыртә даныҟала, диасуеит авокал-инструменталтә ансамбль Аԥсны 77 ахь. Ансамбль аҿы инарыгӡоз аԥсуа поетцәеи акомпозиторцәеи рашәақәа акәын. Ԥыҭк аамҭа анҵы, 72 шықәса рзы Людмила Гәымԥҳа ансамбль ахкҳәаҩыс дҟалоит. Уи нахыс агәыԥ аҿы аԥсахрақәа алагалахеит, арепертуар даҽакхеит, иалаз ашәаҳәаҩцәа рҽырыԥсахит. Асценахь данцәырҵ инаркны Людмила иаразнак ахәаԥшцәа бзиа деицырбеит. Амузыкеи апоезиеи рбызшәа џьашьахәала азыӡырҩцәа рыршанхара лылшеит. Акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа ашәаҳәаҩ длыдныҳәало иазгәалҭеит амузыкатә проектқәеи аҿари аҵараиурҭақәеи лԥышәа рымадараҿы лагала шдуу, убасгьы иазгәалҭеит зегь реиҳа ахшыҩзышьҭра зылҭо ашәаҳәаҩ лашәақәа шракәу. Ҭабуп, иахьа акультура шәахьалахәу, иахьа ҳара шәахь, нас, аҟазара шәахьаҿу, даҽазнык ишәыдысныҳәалоит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа. Пату шәсықәышәҵаз сыззаҳауа игәахәара ду. Ҳаԥхьаҟа планқәак ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Сгәы иаанагоит, азыӡырҩцәа хәыҷык ргәы ҳарҿыхап ашәа ҿыцқәа рыла. Иара ҳансамбль аиубилеи 50 шықәса ҵыԥх иазгәаҳҭаран ҳаҟан. Нас усқәак ҳзеиҿымкааит азы, сынтәа ҳгәы иҭоуп. Саргьы асцена сыҟоуижьҭеи 45 шықәса ҵит, убригьы хазы Баҭал Самсон-иԥа даара даҳәоит. Убригьы сара схатәы концерт мҩаԥызгар сҭахуп абас. Усқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Людмила Гәымԥҳа лажәақәа рыла, ашәа анылымҳәо лгәалаҟазаара бзиаӡам. Убасгьы илҳәоит лашәақәа рҟынтә иалылкааша хаҭала илзааигәоу акагь шлымам, урҭ зегь ак еиԥш бзиа ишеицылбо. Ашәа сгәаԥхозар исцәыцәгьаӡам, ашәа анысгәамԥхо сара исҳәаӡом. Зегь раԥхьа иргыланы ажәақәа сгәаԥхозароуп, ажәақәа рҵакы. Ажәақәа сзааигәазароуп, ажәа ҳҭоурых аҳәозароуп, ҳаԥсадгьыл ахь абзиабара. Людмила Гәымԥҳа иналыгӡо ашәақәагьы еиҳарак абзиабареи ҳаԥсадгьыли рызкуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ашәаҳәаҩ лхы рылалырхуан жәларбжьаратәи аконкурсқәа, илгон аԥхьахә ҭыԥқәа. 80-тәи ашықәсқәа рзы СССР ателехәаԥшра аканал хадақәа рҿы ицоз ателепрограммақәа «Споёмте, друзья», убасгьы «Шире круг» рҟны еснагь дықәгылон. Убасгьы ааԥхьара лоухьан Польшантә, уаҟа аконцерт программа налыгӡахьан. Германиеи Кампучиеи атәылақәа агастрольқәа лыманы дырҭаахьан, изныкымкәа Прибалтикеи Азербаиџьани Урыстәылеи аконцертқәа мҩаԥылгахьеит. Людмила Гәымԥҳа аҟазара усхк аҿы лааԥсаразы иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны жәлар рартистка ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны 10 мшы ирылагӡаны ихыркәшахоит аҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәарқәеи амаругақәеи рыла ауадақәа реиқәыршәара. Араҟа аусқәа рымҩаԥысшьа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵаратә семестр даҽа аамҭак ахь ииагоуп. Уи зыдҳәалоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ауп. Уажәазы ауадақәа рырхиара иаҿуп. Ауниверситет аҵаратә семестр жәабран 12 рҟынтәи жәабран 22-хьы иахыргеит. Аудиториақәеи алабораториақәеи адеканатқәеи ҿыц ирыҩнадыргыло амаҭәарқәеи амаругақәеи рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз иахҟьаны ианаамҭаз рырхиара залыршамхеит. Уажәы урҭ зегьы реизгаразы аекономикатә факультет аҟны аусурақәа цоит. Араҟа еизганы анаҩс еихагылацыԥхьаӡа ауадақәа ирыҩнадыргылоит. Абра аизгара ҳаҿуп, абри иаҭахқәоу, ну, амебель урысшәала иуҳәозар, абра амебель иаҭаху аудиториақәа рҿы, абри аҵара ахәыҷқәа ихырҵо, нас дара арҵаҩцәа адырра хырҭогьы, дырхтәугьы зегьы абра аизгара ҳаҿуп. Ирацәахеит, даара ирацәахеит азыҳәаны, ҳара аректорат аҳәара ҟаҳҵеит, 10 мш ҳарҭаразы, 10 мш рыла абри зегьы абра ижәбо, нас ихахәҭоу аҭыԥқәа рҿы иқәҳҵаразы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 2015-2017 шықәсазтәи акомплекстә план инақәыршәаны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раамышьҭахь арҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәахәқәа реизгара аамҭас иазыԥҵәан 2018 шықәса инадыркны. Аргылареи анхамҩатә усқәеи рзы апроректор Анзор Кәыртуа излеиҳәаз ала, амаҭәахәқәа ирықәхарџьын 25 миллион мааҭ. Аусурақәа хыркәшахоит 10 мш рыҩныҵҟа. Ауниверситет анапхгара ргәы иҭоуп асеместр анҵәамҭазы иагрыжьыз аҵаратә мшқәа ацырҵарц. Убри инамаданы, ҳәарада, аԥхынтәи асессиагьы наскьагахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рсахьаҭыхҩы Диана Воуԥҳа лыскульптурақәа рцәыргақәҵа. Асахьаҭыхҩы лескизқәа рыла иаԥҵоу аскульптурақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысуеит уажәы Урыстәыла иазгәарҭо аныҳәа Масленица аҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәа ҩышықәсоуп асахьаҭыхҩы лусумҭақәа ари аныҳәаҿы ицәырылгоижьҭеи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леир алшоит. Уахынла 3-8, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.